isi keklem nangji ma klem-etlo pen par kapachundetji aphan ke keklem hala abang le kaprek lang. Keklem abang ne ma klem nangji tang ma klem lok chot na hala kali mati. Kapachundetji aphan kopima klem, kapachundetji aphan bor-isip keklem hala abang pini arni anta eviction keklem alam pini angho pen angketa hela. Pini arni ansi keder keprap chode arnisi ma arnisi eviction nangklemvek pu ningje hai ma. Pini arni ningje hai ke la. Lasi pini klem nangkok pen amethang aning kehang pen keklem kapachundetji aphan keklem angbong kacheprek dopik lang. Lapen anparta me theklor chinilor si alangli ningje bor-i varet. Theklor chinilor si alangli ephong phong si lam parting ret, kaparting abang ke laso sub judice lo. Lam kapaklar ong langno dak lo, sub judice kopi aphan si kipu ma ke nelitum chinilo. Sub judice pu kopi aphan ma dak High Court pen labangso case kepero kopi ma hala abang nelitum chini pemelo. Sitame nelitum laso kachesong ladak ke PGR alam chot kali, VGR alam chot kali, longle patta kipi alam ta dak solo, trading license kipi alam solo, angkangpi akisung alam si laso alam si pu ke to bisar alam to. Alanglitum abang pulo sub judice dokok pulo. Sub judice do ave putame chingki dak nang pu alangli le pini kachingki aphan pi pulo la-an kaphere ke alangli. Sub judice do pulo ta sub judice do pulo, sub judice alam tame chethan nang do kali pulo tangte to. Ta sub judice alam pi pulo la-an kaphere nang pu ke. Lapen ladak abang ke lake PGR alam chot kali ladak ke. Laso alam ke aphong aphong pulem det alangli. Asi tin alam ta kaita sub judice, sub judice mane alangli along kaprek alam kaningje alam avedetlo ma. Mane alangli kaningje thai avedet, rat aphan chethak athai avedet amat kejoinei abang ke sub judice the ningje along ne choklo pu hala asong alangli kemin ma. Lasi Bokulia along ke ante nikre pho alangli apor pilo, nikre pho aphi abang ke, nikre pho angbong abang alanglitum announcement klemlo eviction po pulo, ajak atum hem chiphilo katlo. After 15 days non eviction klemkledet abang aparok atum kai adim si hem chevang thusi abang hem chikim cheng thubomlo. VGR Uttar Borbil along. Ladak ke pini dah ladak ke sub judice alam ave. Haladak ke pini, hadak ke VGR along pini Phuloni circle pini hadak ke thangnat ta keklem pon avelang. Departmental land mukha along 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 dak forest land departmental college nane school alongle tangho, nane sericulture alongle tangho. Non Borlangpher along son son ke haladak council entry tax gate aphi ke haladak amatsi suri kethom, chiri suri kethom sose soil conservation alongle kedo abang angkangpi abang beheri aplang cherai det. Non hadak PGR along tame sub judice puvoiphit pusitame biri kangkai ke ante, tender ke ante council atum si tender ke kolo ke ante. Trading license aputhak alanglitum langme. Lasi ahokpet abang akisung vek kopi apotsi kachethan, akisung vek kopi ma, kopi akisung apotsi kachesong ma, halaso alam ke ahokpet ke CM akehai ke chinilo, sitame alangli ningje ingtungdet lapen ningje haihedet. Halaso abang jasemet lasi eson bak pule laso sub judice, sub judice akhak kecheng pensi kaningjelo, lake PGR alam chot kali ti, lake PGR alam chot kali, longle patta kipi alam chot kali, trading license kipi alam chot kali, ladak ke angdengpi non Karbi atum akhei nangkejut rapkok, nangkejut raplut labangso khei kesung alam apot abangsi lake kachejong, kacharju lapen kapachok boni aphansi kachesong ponpo alam ke ningje lemdetlo si. Lasi labang ke lapen Karbi Anglong arat ke lake baduta arju phrongro bang, baduta thek phronglo lapen alangli abang pulo ne pen pima klem ne klem-etlo ke. Nang kopima klem nangji an klem-et kali, kapachundetji aphan pilo keklem ke. Hala abang mati. Klem nangji tang ma klemlo kachokche. Ne arpu do amat rat nangtoilo, rat nangtoilo, rat atum chesonglo ma ne pen pen. Pima klem nangji abang ne abang klemdetlo. Sitame kapachunvek aphan effort kachipi halaso keklem abang. Pini alanglitum eviction keklem aputhak alangli pini arni anta angho pen nangtetelang, sub judice loklang. Tame alangli pume apor nanglelo pulo tangte mane dak pen tharle nangkok tahai, nangtum dak hem chikim ingtonnoi. Ladak pen ke nanglitum pejo pen kaprek prek longle punon punon ta PGR alongle, PGR noi lapu noi lapen noi tame alongle ke government alongle chadi lake, laso alongle ke PGR ke lake. Tame non ke laso kachesong, labangso choche chunche labangso non rat kethur kachesong labang ke PGR akachesong chot kali. Lake rat ta chinilo, lapen council kachari atum ta chinilo, tame akaprek alam nangthak haihedet. Nangthak haihe pi apot ma pulo tangte, ihut isi ke longle patta parok ma 1951 aphi kepipe pulo, ta longle patta non purthimi keme along piponbom. Hala kipi tang an nang ka-cancel ji alam ta avethudet. Lapen trading license mukha ta lada halaso abang ta non ta pithubom. Longle phelang kave trading license ave business utu lasi la ahokpet abangke alangli konane keklem kangtungte lapen konane halabangso ning kehang he ason dokok ason katheklongsi lam parting varet asonsi nelitum aphan theklong rong halal. Isi alam arju la, nanglitum 2026 kachesong la, Karbi Anglong lo. Kimoso si naman, kiting so si naman. Lapu nanglitum dikri ni ke sore chesong jet kita. Karbi Anglong Autonomous Council ke thangnat putuli person kiri kita action nangli theklong lo. Nelitum nikre hini labangso dak chesongdet pen abangke nelitum aphan nangchingki nangji pu kalite, nelitum ke rat pen chingki nangji pu alamsi pu dak recho rong asar kadokave padonang. Nelitum choche junje kachesong labangke nelitum le ahemphu ta kali pu ta chipu-etlo, nelitum aphan kachingki kachethan nangkehang ponpedet ta chok hala ta pu-etlo. Lasi non amat ke alanglitum abang chingki nang pusi lamthe abang nangpalelo, lo tokjir pen nangpalelo hala dak council ahin pen. Lasi non abangke kachingkiji arni lapen kachingkiji adim, the non abang nelitum ke rat pensi chetok proksi chingki nangji pusi jasemet ke nelitum ke manglo. Lasi laso aphan abang nelitum kachingki kachethan non do-iklo lapen jongsi chingki chethandet pen ta jongsi plengpledet chunchedet pulo tangte kai tengkai mangsi kachesong abang chengponpit pu nelitum ke. Lapen halaso abangke non abang bang sirkep vet lang. Mo halaso apor ke hunger strike kedo bang pharo tong do-ik ne, asuri tong do-ik ne hunger strike kedoji. Lasi hala abangke mo apor si thanpo, lasi akemang abang plenglo pulo tangte haladak si kangsampo, halaso arni chojunponpo kali pulo tangte halaso arni pensi karjap kecheng thupo. Lasi ne la non nelitum nikre hini nangplengdet, pini arni an abangke update abangke la-ansi itum abang longpon-iklo. Council kachari atum nangchingki aphan kachesiklo pusi pulo, lasi laso kachingki abangke mo apor si langponpo lapen kopima kachingki thala ke rat pensi chetok phrok nangpo, rat athengno si jai nangpo, rat athengno pensi kachingki patepo nangpo, hala abangsi jasemet kemanglo si kadokave do-an aphan abang kachingki chethan lapen law and order protocol dokok apotsi asuri armung ke nangchingki nangchethan nangkevang abang siksak dak ke pu alamsi law and order atum abang pu, lasi laso aphan abang non ta kachingki kachethan kedo ponbomlang. Lasi labangke rat atum ta lake PGR kachesong pu lake pu-ikri, pherangke atum ta lake PGR kachesong pu-ikri, labangke longle phelang lapen khei akachesong. Laso abangsi pherangke do-an atum aphan ta lapen Karbi Anglong arat atum do-an aphan ta labangke PGR kachesong pu amen iri-ikri laphan. He PGR kachesong kejok abang le khei kejok kali, halalo jasemet ke. Non hetsi doctor report arju me non neli methang mata pressure abang aphi ong nangjum onglo. Non abang neli abang ta pharo isi abat aber nang sun thulo neli. Non het lang nanglitum theklong tahai po. No, la doctor aphan chingki damelo la. Neli methang mata dak ke pharo isi aber nangsun tuklo, pressure abangke. Akaprek atum ta pharo isi aber nangsunlo pressure abangke. Lapen neli tame, nelitum dak dosar angbong an ke pini an ke mane ke ebong bongli saline ke-en lapuson saiselo. Pure lapu mane medication pen lahai pensi pu dengponbomlo, doctor atum prescribe deng, law and order atum nangprescribe dengsi pusi damponbom tame isi abangke Karbi Anglong aphurkimo along abangke kechengsi lo apotsi rat atum thurthedet pen rat aphan kangthur pu ta aphong aphong ningje, laso abangke jasemet abangke Karbi atum kethurthe ong, Karbi atum ase kave ongsi ase abang chepado nangpo pu rat aphan kangthur-iji a-BDC atum keklem-ik chot apot lasi laso keklem tangtang abang isi bak mesen ripon long nangpo lapen ripon longle tik abangke arjap thip chesong jonghe e-ok apran le heno ta laso ateng do thepi pusi pini laso atengsi jonghe e-ok apran le heno pon ta lapusi dopon thip nelitum. Lasi laso along abang komat itum ke kaprek prek meme heno nai pu atum do tame etheklong phrong long kosonsi itum kedo kethak ma, e-arje nangkelang pen ta ingtur nangkelang, emek nangkelang pen elamthe kechonche kadokave nangthektheklongbomlo tame laso angbong pen mane mane Karbi atum mane mane kaningje hala abangke chipu-i thai le puvoiphit pusitame nelitum abangke ning aklong masi klempon thip hala. Laso along abang nelitum lasi lapu-iklo, lasi non abang kachesong abang asapso paprek cheklo. Kapaprek abangke dak ke party song dhorom amen ke kechengsi ketokthedetlo. Hini abangke kachesong ahemphu nelitum kali pu ta chipu-ik daklo, dak abangke recho rong asar habe pinpon dopo, rong arat dopo, lasi laso kachingki kachethan kachekroi kachekroi hala abangke rat aphansi hodai kokpo. Rat jongsi choklo te choklo, rat jongsi chokche te chokchelo, lasi nelitum ahemphu pen nelitum kekroi lingting si rat aphan kipuji, nelitum kekroi lingting, nelitum ning kangsam lingting si rat aphan kipuji, hala kali rat achatai alongsi bat kokpo, rat achatai along bat kok pen rat jongsi ning samte nelitum ta ning samlo, rat jongsi ning samte ning samte, lasi ladak abangke mane tangka maha pini pu alam ke ladak ke vangsi vangvelo, mane aphan pado joi pu alam ta vanglo, labangke rat acha ahongjai alongsi bikokpo, rat pensi kopima chekroi dak pensi dengponpo, lake nelitum ke dak thangta decision en-e ahemphu ta kali lapen keja atum ta kali pu ta chipu-iklo, te ladak abangke dak kedo-an atum ke anuttin ta ahemphu along anuttin ta keja atum saiselo hala lo. Rat aphan message kipi abangke Karbi atum chesong padulo, athe klem nang-en klem-etlo, chesong nang-en chesong-etlo, lasi laso kachesong alongsi jongsi nelitum jongsi isi pen jongsi klardak pen la hunger strike epran chethong rut aphi anta jongsi ilitum jongsi isi bak mesen atomon jongsi rip thekthe, ale chepado thekthe, khei ta chepakeng thekthe, khei lamrai ta deng thekthe pulo tangte mo non phit kevangji lang ove kechesong abang avelo. Non epran chipidet longle phelang amen pen epran angdeng kachipi an ta la-an ta jongsi chijinso thekthe, chingri thekthe, cherai thekthe, arjap thekthe pulote Karbi Anglong phurkimo along ke mononphit mononphit ta nelitum hang, nelitum amuka Rongphar muka Tokbi pu halaso reference, halaso phurkimo ingthundet si chesongpo. Lapen nelitum aso phurkimo jongsi mesen chesong hai jongsi henodak ra mononphit ave ke chesong abang avelo lapen klem hai abang ta avelo, chesongji. Memorandum epak pak ni pipo. Jindabad murdabad pu chesong palir, chesong dirle. Boho, chesong pilir pelar chot potan akarsik pen chesong hedi pu chesong hai helo. Lasi Assam angkangpi ta prung dutangdet apot, Karbi Anglong arat tame prung peme pen, lake Karbi chichininoi pusi pulo, Karbi arpu kedeng pen, Karbi pen, Karbi party song tharon chepate tipin pen akesung abang si anutin ta arjap rep nangpo, halalo jasemet pen tenge. Lalo. Nangpasungdun abang ke rat pen abang ke non ko mane mane nangkangnek choi atum dolo, mane mane nangputot atum dolo. Mane drama pu atum dolo, mane mane nangpudun choi, nangpudun tot atum ta dolo, lasi neli komat party atum si nangpudun ma hala neli pupe lo, to mane Karbi atum si nangpulo, te nelitum ke party ke ba, party ba atum aphan jongje apot. Lapen laso kachesong abang CM kehai pen, penang nangkachesong abang nangpabom bor-i dolo, nangpasiksak aphan bor-i dolo, nelitum abang pirthe jail le nangpon na, jail alo matan tumi hunger strike doi pu koklo nangpunon daklo. Nangtum pima nangnebi nangpon nangpon ta nangpon konat ma nangpon hadak masi hunger strike doi pulo, ma pini arni ta isi keklem kedam angdeng abang ke cheplak nangkok iphan ta isi ardi nangkok so deng si pani council pen ta lapu isi alam abang lapusi nangle nangkok hala. Rat abang ke cheto, lasi isi pen ke nangdong dak jongsi lang nang pulote laso kachesong along komat pherangke si ahok ma, komat songjapo si ahok ma, rat aning kamatha kopi ma, rong asar kopilo ma, recho kopi ma, habe bin kopi ma, Karbi akhei epran chipidet angdeng an abang ke Karbi akhei kopi ma, halaso abang ke theklong pon chini ponlo. Apotsi laso pen abang ke rat kacheto abang ke non itum army lang abang itum matha joklot. Kangsam theng ta rat nangthondet, lang ta nangthondet, dawai ta abang nangthondet. Rat abang ke punon punon ta rat aphan abang ke puhelo rat ke. Ajahak kachepaking nai dolang, rat achoklim pu kali ta ajahak kachepaking nanglang dolang. Tame akenangsot nai kechokche ke songja atum kechokche ajoine si pini kasiksak. Songja atum kechokche ajoine lasi nelitum aphan ke kaphere thusi atin kedo thusi atum ke pohon arvak ri puta pukoklo. Long live jindabad puta nangpuri pukoklo. Kachesong ahem puta chekrong haihedetlo, pi apot ma pulote Karbi atum atin dolipo. Penang atum pulo, aphrang abang ke song amen tokdetde nangdunde pu atum ta aphrang dolo. Non abang song amen tokdetlo, non abang o nangtum song amen tokdetlo pu pini meeting nangdunde atum do ke. Lasi asong Karbi atum asongja atum abang atin kachebai abang chepathe murong. Vophu kachichi kachebai abang chepathe rong. Lasi mo isi apor lo nanglelo te hala abang kadokave do-an ta itum abang la kachepaking pon longpo, chejong pon longpo, lasi non amat ke laso angdeng lapulo, lasi rat do-an aphan ta la-an si pachini chotpo. Dak pen thanlo mane authority pen ke discuss ji aphan mane ready lo, chingvai nang pulo, lasi alangtum aphansi mane la hunger strike kedo members atum aphansi mane alangtum convenient isi date pen time nangpidun non, so ateng itum council authority aphan proposal abang mane pachini nangpo. Nanglitum aphan CEM tong nangtoi lo ma? Authority nangtoi lo, council authority nangtoi lo. Ladak alangtum abang pi alam Chithi nangpilo, chithi abang officially principal secretary pen sign lo, principal secretary nangpalelo. Pen ke non alanglitum aphan alam palelo, alangtum nangpulo, mantum alangtum convenient date and time pu abang pulote pen amatsi chingvai nang pulo, lasi nelitum ako non council authority aphan labang pachini dam thupo. Ani Parera, Ani Parera, ladak arat dari along, arat kenang, kejun ya aphan, activity kechethan, ladak nangpati keserang ya aphan, longri adak lo paradak, non para para, ani Parera, Ani Parera, dak bang kresi, kedo chute ni dia tuhan seteme, nang longri adak lo paradak lo tuhan seta, aphan pachar kedampo, mung pachar kedampo, lapen la CEM EM atum setame nangtum ning kila tin pakilara, ladak pachiki nangpo, pe thanpo, rat akiru kemang si pachove, pachokak kupo, lasi nang longri lo para nang data, ne longri pari lo para pari pu nang longri nang para nang longri sapo lo pasa pulo ke sapo lo sapo de sapo pu sapo nang ni pali sapo do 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 seraki nang ne thong jana plo. Te pini ase itum dak lo bare pia longri alo ne ke pini. Richo bangphli kethe bangphli, longri habe do-an, para habe do-an, kanjo dak ne bang sose. Pilo, dak kuti junji pin pen, so, khei apharman lo, longri, longpat, longle phelang apharman si alangtum. Dak bangkep, bangkri si dak alangtum. Pini an ni kri si kepleng. Lasi nelitum sitame ningduklo alangtum kuti junji pin pen. Pini an ke alangtum Havar aphan sitame aini aini lo, lasi council pen sitame pini vanglo, alangtum nangtoilo pusi pu, CEM ta, lasi kachingvai aphan nang alangtum bangchak pilo, ba nangchethan alangtum, asisi sa akidu nangthonlo pusi pu. Lake me-o alam lo, alangtum aphanta. Athema chingvai ta pangpre pulote, alangtum aduk duk pigi, pigi yang na pusi pu, lasi. Pun ana abangke non council pen sitame kachingvai pen laso aputhak kapeplengji aphan abangke, neli sitame, riso sitame pudanglo, alangtum aphan. Lapen ko council atum sitame, a-team atum aphan chiningrilo, labangke un an pen, alangtum prapjin pen kachingvai ponji, ba alangtum kemang kapeplengji aphan ke, neli pini amei pen sitame, alangtum aphan pachini pon. Asuri armung rat ahongjai ke nangchetong thekthe ba nangchingki thekthe pu alam le he. Asuri angbong, armung along angbong vang pen bang nangchingki abangke la law and order atum ta isi a-protocol dokok pusi menmen ke heno pu alam pusi to choklo labang itum man pilo he. Lasi dak bang itum rong asar pen recho pen rong rat havar 26 isi asong jat atum pen chepangtheksi kachingki thandunpo, rat ameipi dopo, ladak rat ameipi along abangsi nelitum abangke lamthe abang chepaklangpo. Apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen non tokjir alo nangpalelo. Lapen kachingki kachethan abangke chesiklo, lapen non abangke kachingki kachethan arni abangsi non abangke nelitum abang sikdang pon-iklo, lasi kachingki than abang non council non puthot lam klar abang nangpipo, laso aphi abangsi akun nelitum rat ahongjai abang pangdak thupo. Lalo pune halaso arni abangke atok ano Karbi pu atum an ke halaso arni Karbi atum kachingri si chepaklangji. Karbi si kachepathe, Karbi kachepaklangji lapen Karbi atum isivet eklaivet pu halabangso Karbi atomon si laso arni abang chepaklangji. Apotsi laso abang birta longlo pune Karbi Anglong atok ano rat kedo-an a-Karbi atum tame labangke abirta kelonglo pulote nangli pirthe sonsuri asai nonoi. Nang jat party le klemoi, jat asong le klemoi, jat adhorom le klemoi, alanglitum ahin pen abangke dak rat do-an abangke dak aklam along abang rat ameipi along chetupo, ladak jongsi rat chekroilo pune chekroilo, jongsi rat chekroikre pune halaso arni pen abangsi ako kachesong abang chengthupit, jongsi rat chekroilo pulo tangte laso arni pensi itum dak kecho kejun ma rat pensi chopon rapet pu nelitum lalo. Arni abangke arnisi nini aphi pu abangsi itum kehoklo, arnisi nini dak laso angbong abang Prime Minister kevang program ta do. Lapen recho atum ta isi amei thai dokok pusi jongsi chingkive ke rat chetokve pu nelitum abang ta ning kebi abang bio, ning asapso ning kethe lapen ning kangsam abang do-ikot the, non abangke recho ta pini nangsunlo. Recho pen ta nelitum lamthe ethe thini abang chepachoi long pen horbong arnam ta pura petlo, arnam ahirjume arnam ahai ta rong arak pen nangsunlo, lasi jasemet Karbi si karjap Karbi si kethurlo apot, hala Karbi kethur karjap theklong pen nelitum jasemet pen asose ning theponlo lapen ning samponlo. Anke abitung atum dak hunger strike along nelitum choche junje pu kedeng asai along nanglitum apor ateng pen nelitum along nangchumri apot nanglitum pherangke abitung ahin pen tame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Si pini arni dak neli kethek-o kachini-o pen le labangso kachesong ahong klam along neli kevang kali. Tangte pi apotsi neli ladak choche junje hunger strike along neli so-arlo neli inutvet tame dodun thip nangji, marjapdun thip nangji pu neli ning kemathalo. Pulo tangte det longri longle phelang cheraikom thip thek nangji. Ante Karbi Anglong arlo longle phelang alam kipi nang an itum a-Karbi atum nangthilo, pran muidamlo. Apotsi neli ining cherot kut pen neli dak pini arni arjapdun thip pini pen anke arni nangkeplengtang ni 11 anlo. Ni 11 an nangpleng-etlo. Non nelitum along Karbi Anglong Autonomous Council alangli Tuliram Ronghang akehai dak nangkehumriji aphan non puan sitame thang alam ave. Lasi laso apot nelitum neli ning oipik hangjang. Pi apot ma pulo tangte nelitum ta Karbi, alangli ta Karbi. Alangli along ta Karbi avi do pulo tangte labangso kachesong ahong klam along nelitum aphanta kanghon kangjinso pen asomar ason nangchekam pon pen alangli vangte nelitum ahin pen ta ning theparpikji. Non ke kevangji kali. Nelitum aphan arnivang nangkether si kaprek. Komantu ke, komantu ni ke police atum aphan nangtoipo. Law and order kevang onglo. Nangtum labangso kachesong nangtum withdraw noi. Labangso kachesong jongsi nangtum kachesong ami pathebomlang pulo tangte nelitum asai jokje pen nelitum nang arrest nangkokpo. Ta nelitum ahok tema, nelitum ta Karbi avi do. Athe nelitum ta khei akesung along ke karjap thip ajakong do. Bang nangther nanghaplo pu pensi nelitum thurtoji pu. Laso kachesong aphan le nelitum kedeng kali. Apotsi nangpather nangpahap nang pu nelitum dothipji pusi law and order abatai tin kevang sitame nelitum nanglitum aphan ke nelitum nangsorsar ta ave, nangkangton ta ave, nanglitum nelitum bangso kachesong along nangtum nangpasiksak ta nangne, nelitum hithi kolat adung le kedo puta kali, rong atok anu alongsi nelitum kedo. Te pi apot ma pulo tangte nelitum bangso kachesong ke nedet longri cheraikom thek nangji, longle phelang chelong nangji pu ajoine pensi bangso asai nelitum kedeng. Lapen ke atumi nangkehumri ke CM akhela la-an lo. Nelitum aphan lupiklo, thekthelo, chininelo pu ajatsi CM nangkemathalo. Ta neli Karbipi neli thekthedet tahai. Tame amuk achikle thek, hala nangkethek abang do. Amuk akorte nangkethek abang do. Neli kethekthe ajoine si kethek atum along aphi dunlo pulote neli ta lasonthot ke Karbi avi do pu neli chipu longpo pu ajoine pini arni neli arjapdunthip. Ta alangli nangkekhela ke pi apotlo, ladak pen nelitum aphan nanglitum ke komjuri piklo, weak piklo, nanglitum hospital nangdun nangpo. Thik ase, nelitum hospital dam nangji puta nelitum saline ipum chipi-etlo. 6 din an nangkepleng ahut ke neli saline ipum chipi-etlo pusi pulo. Sitame mo nangtum thurun-edet pulote nelitum sakuri damjoiji. Are nanglitum sakuri kedamji akam ave. Karbi Anglong along a CEM nangtum aphan nangkether nangthapji si akam ave. Alangli vang haihe pen nanglitum aphan sakuri damjoiji puke nanglitum aphan nangketherji akam si ave pusi nelitum pulo. Lasi nelitum ke jongsi biji saline en nangji puta dak nangpinon. Oh, lason kalilo. Kheroni hospital an nangdunnon pulo. Ta nelitum Kheroni hospital anlo bon pu amatsi nelitum ambulance chethaplo. Ambulance chethap-et pen atamasa paklang epilo. Diphu Medical College, hadaksi nelitum aphan dak pen nang refer po. Anke hadak nang admit chokpo. Anke dak kachesong ke amede pangsam klip po. Dak pangsam hek po, chesong abang avelo. Athe hunger strike kedeng ke nelitum choche junche ke dak ke non ma ke bang sirkep. Bang sirkep et mati di. La bang sirkep aphan uthai pon-et pulote rat aso ke dak patirpi atum ke dam-etlo apot. Dujoipo pu jalo. Lasi nelitum aphan nangther nangne, nanghap nangne, ne longri chelong nangji, ne longpat chelong nangji pusi ne hem, ne rit, ne chor, ne lok, ne pi, ne po, che-o kangla, purial aphan chematha kangkepin pensi nelitum pran chipidet si nelitum dak bangso asai kedeng apot nelitum ke chunvek nangpo, nelitum ke okor ta PGR VGR kalilo. PGR VGR pu tok tan ta ave. PGR VGR kalilo, Karbi Anglong along, konane Bokolia taho, konane Uttar Borbil taho, la Karbi Anglong along konat ma longle problem kedo-an ke pajok nangpo, la-an avelo, lapen ke keche kebe atum aphan voter list ingthan nangpo, lapen driving license ingthan nangpo, lalo nelitum akar-i. Athe Karbi Anglong along akesung ko-an nelitum longle phelang pen kechechak nang. Te nelitum bang aphan kether kehap pen le nelitum dak kedeng kali. Tangte nelitum aphan law and order kopi pulo nelitum aphan nangkenep nangkang nangji. Lake hunger strike along pen nangkuthai pon jokji ke aukat ave, jongsi nang-uthai pon bor-idet te amethang atumsi kam ta suspension damjuiji. Asakuri masi damjuiji. Ako dak pen nangpon bor-idet puta nelitum ke jail arlo ta lason tharlo. Chochelo junjelo mo hadak ke thi kejang tame Karbi Anglong along Autonomous Council akhai Tuliram Ronghang si risk en nangpo. Jongsi nelitum aphan la-an kachesong along, chesong longle pu nelitum aphan la-an nelitum aphan nangpinrem pulo tangte, ante kedamtang MLA Bidya Sing Engleng so-arlo alam ke aputhak ko-an one meme henono social media along kejui donglo. Ante alangliphan arrest theklo ma? Alangli phatek kedam nangji vek le ante laphan thap theklo ma? Pini arni ahok akangsai palong thekthe. Kopi apotlo? Lasonlo ma? Karbi Anglong arat akethe akeding atum. Karbi Anglong along a CM nangkeman lasonlo ma? Ha non ke hala, pilo pupo, Bidya Sing Engleng aphan phatek kethapji kali, ahok kangsai palongji kali. Media klem abangphu pherangke he. Hala Nong-e Rongpi aphansi 10 crore, 10 crore poisa kehang. Ante amonit si, amanu si hero chotlo. Manu sale hero, pocket sale zero pu jat. Amonit si hero chot. A pocket ke zero na pen lo 10 crore poisa. Lake nang suicide det noi chepathi not noi pa kam lo bol. Lasi lapuson kali. Lapen ke Facebook, YouTube along nelitum aphan kalili kalanglang meme henono nangtokdun. A comment nangtokdun atum nangtum comment ketok ta chere today. Nelitum dak pran mui chipidet ma aphan ajoine lo, khei aphan ajoine. Det longri longle phelang chelong nangji pu ajoine si nelitum pini arni choche junje labangso asai kedeng pute nelitum pilo pran mui dak chipipo. Ke Karbi Anglong arat akar-i nelitum chu nangji chok nangji.